Hujanku pas ini. Oh, This call is now being recorded. oke. Kita mulai lah, Cikgu. Boleh. Oke. Oke, selamat tengah hari saya ucapkan kepada Cikgu. Jadi hari ini saya dengan kawan saya akan tanya beberapa soalan lah untuk tugasan yang perlu kami siapkan, assignment kami tentang inovasi dalam PDPC. Oke. Pertama saya Vanessa. Saya Afrina Nadinti. Oke, jadi pertama Cikgu sebelum tu Cikgu boleh perkenalkan diri Cikgu gitu. Oke, nama saya Vera Leni Tolin, berumur 33 tahun dan sudah bekerja di bidang perguruan selama 9 tahun lah, dan mula bertugas di SK Dallas pada tahun 2015 dan masih lagi bertugas di sini. Itulah saja. Ya, thank you Cikgu. Jadi untuk soalan yang pertama, apa pendapat Cikgu tentang inovasi dalam PDPC? Ya, seperti yang kita tahu, inovasi ini dia banyak membantulah sebagai seorang guru dalam kelas, dan dia memberikan banyak manfaat lah, bukan sahaja kepada guru tapi juga kepada murid. Manfaat yang saya dapat simpulkan di sini untuk murid, yang pertama, sekiranya kita menggunakan inovasi dalam PDPC, kita dapat membantu murid kita untuk memahami isi pembelajaran. Murid seronok, mudah belajar, dan dapat membantu murid untuk berfikir secara kritis dan kreatif serta inovatif untuk menyelesaikan sesuatu masalah lah. Bukan itu saja, dapat memberikan manfaat kepada guru juga, sebab bila seorang guru itu menjana idea untuk mencari inovasi, dia akan dapat berfikir menjadikan guru itu lebih kreatif lah. Kita tengok murid dan kemudian kita cari inovasi yang sesuai, jadi ada cetusan-cetusan ide itu yang akan menjadikan guru itu lebih kreatif. Itu sajalah jawaban untuk soalan pertama. Oke, terima kasih Cikgu. Jadi di sana kita boleh nampak inovasi dalam PDPC itu sangat penting. Ya, Jadi betul. untuk soalan yang kedua, apa contoh inovasi yang dilaksanakan di sekolah dan sejauh mana keberkesanan teknologi tersebut dalam PDPC? Sama sekali dalam subjek Cikgu lah yang Cikgu ajar. Ya, oke. Kalau inovasi ini kita bukan saja tertumpu kepada ICT lah, tapi dalam bahan maujud pun boleh juga kita inovasikan dia, pelbagaikan dia. Tapi yang selalu saya buat adalah berbentuk permainan interaktif, yaitu tapak pembelajaran. Di situ sekarang ini kita lebih terdedah kepada pembelajaran abad ke-21 dan kita mencuba untuk membawa murid-murid, terutamanya di luar bandar ni, untuk belajar lebih mendalam tentang teknologi lah. Jadi salah satu yang saya nampak inovasi yang menarik murid adalah tapak pembelajaran. Tapak pembelajaran ini di situ kita selitkan soalan, kita selitkan inovasi, murid tekan keluar suara, murid tekan ada rakaman video begitu. Jadi saya rasa itu mampu menarik murid-murid. Selain itu dia juga berbentuk didik hibur, sebab boleh menyanyi, boleh tepuk tangan, boleh menari. Jadi keberkesanan teknologi itu saya rasa membuatkan kita punya sisi pembelajaran itu lebih interaktif berbanding dengan pembelajaran yang lama lah, yang cuma bercakap dan murid membuat kerja. Begitulah.
Keberkesanan dia tinggi lah, tinggi dalam sesi pembelajaran. Oke, Cikgu, thank you. Untuk soalan selanjutnya akan kawan saya sambung. Oke. Oke, Cikgu. Jadi saya nak tanya soalan yang seterusnya, yaitu apakah kesan positif dan kesan negatif penggunaan digital ni dalam PDPC? Oke, untuk kesan positif dia, seperti yang kita nampak sekarang ini kan, anak muda, malahan anak-anak kecil pun sudah terdedah dengan penggunaan teknologi kan. Seawal umur sebelum masuk prasekolah lagi, kebanyakannya murid-murid ini sudah terdedah dengan teknologi. Jadi kesan positif dia adalah murid itu sebenarnya mudah belajar, tapi sekiranya kita tidak kawal, itulah ada kesan negatif dia lah. Sebab teknologi ini pun membawa kesan yang negatif kepada murid bila kita tidak kawal sahaja. Jadi seronok itu terlebih seronok bermain teknologi, akhirnya dia melupakan kemahiran motor. Kemahiran motor kalau tahun 1 ini dalam kemahiran menulis, tulisan perlu kemas. Sekiranya kita gunakan teknologi saja, di situlah negatif dia. Kemahiran motor murid-murid itu kita tidak dapat kembangkan. Jadi itu yang saya simpulkan. Kalau positif, murid seronok, teruja, mudah menyebut, senang membaca. Tetapi kesan negatif dia nanti kemahiran motor itu kuranglah. Kemahiran motor. Jadi tulisan tidak kemas, kemahiran menggunting pun kurang. Itulah kesan negatif dia. Selain itu, negatif dia lagi, contohnya kalau kita gunakan aplikasi-aplikasi secara atas talian, contohnya Kahoot. Kahoot itu seronok juga kalau kita perkenalkan kepada murid, ada soalan kuis secara online, seronoklah. Tapi bila tidak ada internet, tidak ada bekalan elektrik, tidak dapatlah kita pakai. Itulah kesan negatif dia. Itu saja. Jadi dekat sini kita dapat nak pasti bahwa penggunaan digital ni dia ada kesan positif dan kesan negatif. Iya, betul. Soalan yang keempat dan soalan terakhir, apakah cabaran yang dihadapi semasa menggunakan ataupun mengaplikasikan inovasi teknologi ini dalam PDPC? Ya, cabaran mahal, semua benda kita beli sendiri. Begitu. Semua barang kita beli sendiri. Contohnya printer beli sendiri. Ada di sekolah disediakan, tetapi tidak mampu menampung jumlah guru yang banyak lah. Speaker kita kena beli sendiri, tidak dibekalkan. LCD beli sendiri. Laptop, apalagi laptop, memang kegunaan penting kalau sebagai seorang guru. Lepas tu aplikasi-aplikasi, contoh yang sekarang ini yang popular tu Canva Pro. Kalau Canva biasa kita tidak dapat yang cantik-cantik. Tapi kalau kita mau yang lebih seronok, banyak yang kita boleh pakai tu, terpaksalah kita bayar sendiri Canva Pro. Dan banyak lagi aplikasi yang lain yang terpaksa kita tukar kepada Pro dan pakai duit sendiri lah, macam begitu. Jadi cabaran dia kita terpaksa pakai sendiri, duit sendirilah untuk itulah cabaran dia guna duit sendiri. Lepas tu kalau di luar bandar, bekalan elektrik, bekalan internet, internet tu tidak kuat kadang-kadang. Itulah cabaran dia. Itu saja jawapan dia. Ya. Oke, Cikgu, terima kasih atas kesediaan Cikgu untuk
buat Google Meet dengan kami hari ini. Iya, Kacau masa Cigu gitu tidak kan. apa. Terima kasih Cigu. Oke, Thank you, Cikgu. bye. Good luck kamu. Ya, thank you Cigu. Oke. Ya, Afrina, siap. Oh my gosh.